Lut hen o. Oh. Anu number 3 pa chu ba hian chu. Line chu. Hung dih thei na. Hung dih thei ta chu line chu. Pi na na bol ni ta mo. Tu nang tu. Tu anu. Na bui chang hon in pi na bui pi hon ta. La khat ka sim got le. Kisim doh tin apa pi ke ta ka ke thu ke na nang le. So doh thei mong mong ta lo i ti di tha. Pulu pu ipi la ham o. Iti a sa ren tong. Yes, ka lungthim a in la khat kilang ken tin. Ai chu hapta ni hapta thum tau sim doh di khat ti le kisim doh thei lo. Na pa pi ke to ke thu ke na bui ke. La kiti chu mo sim sim thei lo chu. Na lungthim a kilang pa chu phatechan a lhapi khat chu gel doh, jih doh in lang a sim sim khat pi le chun min nilhah khat nilhah ni ka sim chai ta ding a. Chi la ho hi mo bol thei thei lo pi chu me a. Ahi ngut e. A lhangpi khat nangma lunggel chu jih in lang. A sim thim khat pe doh ke. Ana la sim thim na het mo, ai la kui sim sa diu ha. A sim thim na het le pi doh thei chu la. Ya ya la yu. As, yo, Kuki Songwriter Association jong um khul a. I jih doh uva, amaho lamkai ho, ipi lhau le amaho khat pen pen in sim u le na. Are jong mi amaho china lhangpi khat um chu. La sim man jong, aman kila ham o. Ole, a rate jong um a. Thil dang dang ban rate um a, iti la sim man chu a rate um da do. Yo, ka sei chu me, association a rate anei sau he ka ti chu. Kei vang ka nom hi be. Pathen in talent khat la sip theina dai pi a, la sim a business a sum hon a chu kinei chu. Kei jong ba ka lungdong ahi chu. Hiche la sim man ho chu. Pathen in talent ape lou le, hoiya a sim thei a gel doh thei dai. Leiset a talent jouse Pathen pe hile. Na thepna le, na hetna le, na bol theina na kivah lou le, ipi a na kivah ding. Na hamdoh le, Kuki te, Lami te, na ti uva. La chu iti kisim a, iti kibol ham, na jan mang na mat lou piu chu. La khat simdoh chu, tha le jung lunggel jat lut hun. Hichu chu ngai ahi chu. Lami te kahe ikiti diu le. Number 1 a la value het ngai. La value hetna chunga chu la sim ho value chu het ngai kit. Ahile tun Palupun la chu ama tah na kisim doh ti tau te. Ahile musician pa chun free na bolpeh na dem. Studio te, studio nei te chun free na khunsah na dem. Ahile, a musician pa le recording charge a sum peh doh ding pa chun na sum sil lou pi chu. Ahile, iti dan a la sim pa chunga chu tu chu sum sil ni. Ahile, tua Palupun sei banga chu vannoi leiset a thilbol theina ho, talent ho hi Pathen pe ngen chu. Ahile, eimi te hin la sim ho hi i chum sei u chu. Chi ti dih thei dam. Sum kisem hi ang le free a sim dim sel khula. Ahile, association a ho mai mai cha sip thei ni sa, ma dang ya mi dim sel um chu me. Ei, ti ho tabang chu la literature chat ve na. Hiche vanga chu literature a chat vai na ipi um chu. Ami jouse di ong. Minthan ding deina, la mo sim sim, mo sa sa vai chu ya chu literature cha ve kati chu. Ala sim man le le chun boi hon in nang. Mi amin nei khat. Society a lhing tah kipu khat. Iva chu min asim sah chu. Min akai, athuchang hoitah jeh a. Athuchang le, athuchang chu eipao dih nam dih ham ti amin bet doh chan a. Cha chu akai bol kit na. Asim jou kei tah le vet khom kit uva. Chuvang adih e. Lhadoh thei til uva chu min alhadoh e. Hitabang la ho chu. Akai le, athuchang hung kitoh chat intin. Cha literature hung hoi intin. Hiche le chun angai ho ding chu. Angai anom anom ahi chu. Literature tiu le. Tulai ila tha ho hi. Atamjo hi. Cho jai literature lou, chavei mong mong ta chu tua hi. A literature nati chu, ipi hi na ngai, achat vai na jong kahe. Thuchang jouse hi, la mo ji la, la mo sa la la thei lou pi chu. La chang lhe dan le spelling ho hi. Thuchang hi ma cha kitoh thei talou ta chu. Mong mong chu. Spelling jeh jong hi. I ki style sao hi, i ki standard sao hi. Ipi tiu ham, a ji jang mong mong lou ta chu. Ei che palum jang hi. Message in tho in tin. Ei pao chang amra na mring ji ji bet. Ei lam mi du da lou kha. Ipi adon lou lou kan thot dam. Ei pao a phat ke cha kan jia kan thot chu me. Nang pao a nan thot ya in ei pao a kisim kisim doh thei lou chu. Tulai khangthah hon la kasim in tin tin. Lungset le lungsit ti uvin tin. Ngailut le ngailut ti uvin tin. Pathen tin le Pathin ti uvin tin. Pakai khu dih mei mei na chu. Nan sei sei ngut le la hi thil bol thei tah hi a. La chavai phabep khat hung suh ho hin. Ima jouse asuhset tah hi u. La chavai ijat ham khat hung kisa doh, hung len doh jeh hi. I literature u hi asuhset tah chu. Literature u chu. Nang hin correction nei bol kei hi u Palum. Ka nop le literature mentor te jong le nga kho hi. Ei chi chu chu la. Mi jih doh kha lou kha in jih doh thei. Mi sah doh kha lou kha in sah doh thei. Mi sim doh lou be kha in sim doh thei. Hichi ho, hichi hung pot ta chu sang khat sang ni chu ipi na sum sil na. Ei chi a chu nang jong la sim pa na hi ding. Hichi la ya la chu khangthah khat in vannoi a minthanna, minphatna nei thei kit nalai chu. Ei chi se se chu hi a. Nampi a literature sim hoi kha jong hi ding. Ei chu, chi lunga chu ipi sang khat sang ni chu ipi na engsit na yo. Ei, hei, pi pi le don lip. Don hun. Cho lim ta gong. Kinang chit chu tai. Amo a, association a jao lou, u le nao, la sim thim, tamtah aum e ti thu hi bou chu. Hello. Association a jao hen lang jao hih jongle. Mi talent khat chu manchah le. Agim man a chol man chu. Akilom dom khat chu bolpeh ngai chu. Khang jong kikhel ta chu me tulai hi. Bolpeh thei pa jong. Bolpeh thim pa jong chu. Athipna kona chu kivah ngai. La sim thei pa jong chu a la sim theina kona chu ama dinga kihinsuna hi ngai. Pun khong thim hen lang, thim bol thim hen lang, pucha longkai sa thim hijongle, ama thipna kona chu akivah thei ngai, akihinsu thei ngai chu. Amipin jong, hitabang talent nei ho hi, ija bol thei tokah uva, khantouna kiti um thei lou di chu. Koi society hen lang, ipi nam mi hijongle, economy a kibek tu thei lou mihem chu khantouna hi mi um thei lou di chu. Ina ve ta. Ta chu pasi chun economy lang themkhat na sei a. Literature lang a themkhat lut kit ta di leu hen. Tu ma jeh ma marriage program khat min din. Ka ga chi le chapa rung ko lai ta chun. Ka li e movie tin ni kijih hi tu. Kei le ka tia lut lut na ei pi chu li ne mo hom. Ka jachat dan chu. Ka jachat besen program mang ka jao te hi. Bu chu sa chu ne kita ka nia tong. Ipi ka li e movie ti na ham. Min ka lim uve, LIEM, lim, tina chu me. Anang tabang mama ho ji hi chu. Ai te chu message nan ji ji nin tho ji chu kin sim yang ka sim lou ta chu me nang tabang chu mama ho chu. LIEM chu adih lou ai le, iti ba ji ti ha. Agoma chu LEM. Akiti le kichai da chu. Ason son a ji ngai lou chu. LEM chu kiji kit le. Ka lem uve. Ta sim lou ang chu um kit dem na. I po chu a sentence nung a chu sim ngai ya. Gel lai ta ka lem uve ta sim lou pa chu pa lum ta bang chu mo. Angol sim. Ei pau chu I pau helou hon ahet theina dinga chu a spelling hoi tah a, asim theina diuva kijih tuh chai chu la. I pau khat chu jih tuh le le ding, suh tuh le le ding lou chu. Ahelou khat chu hetsah tho di chu me. Ele tun thil khat nan dong e. MONKEY khu ipi tin sim tra ve, ngai tre. MONKEY chu monkey tina chu la. Itai le MONDAY khu Monday kiti lou. Ipi a Monday kiti hon. Apau nei ten Monday ti jeh chu Monday kiti chu la. Ei chu chu la. Mi pao chu adih dih a iman uva. Ei pao chu ahoi hoi na jih tuh le le chu ibol diu. Hiche chu Monday jong chu apao nate Monday te Monday a iman u ya. Ijang chu kalim uve ti le hoitah kalim uve ta jih ngai chu. Aki ka I O A O aduh dah jih ngai lou pi chu. Khuti le, achilang chu thil chu min um ta le. La chu isimsah diu le. Asimsah na man jong ngai ding, recording na man jong ngai lou ding ham? Ngai ding ta. Ni chu ngai lou thei lou. Ta chu ipi a sum ihol ding ham, ipi a sum isuhtoh ding ham chu, ahicha ding chu sum ihol ding chu. Lockdown masanga isa a thing katen sa ma khu la. Hiche khu kiji u hitin pasei di a ya chu ikat le ta chu la. Thei chu le, thei chu le. Chuta sum su vai thei, vei thei neo le. Ataba um ta ding. Nei lou le, papi ke thing chu kai lha thei le, pasei, na gari chon le tuna chu, toh ri um lou pi le bol doh ai tam. Nge. Nge, bol nge le. Tu ma ma chiu te. Gari on le. Chiu te. Cut, cut. Kal ba, kal ba, chi pe pe te. Kino diu lou le. Ke nang a chunga to. Vero phanam. O, ni koyo, nung be hin bol nge. Ko na koi na chu na. Ei, ka koi e. Pu henu. Angol thim na ya la, anung la chu u na koi ma chepa ke. Anung la chu koi, lama la chu koi, ti thei da ham. Ngol thim banga. Chita, galho ta. Kei mala u na kong pan di chu. Chita galho ta. Chuti le, palun la papi ke hung lhon ta. Kin kan sit khom khom chu. Chu. Hung ta, hung ta. Bol ta, bol ta. Ngai ngai lo lo ki bol a. Chalo hi. Apa ma ke sial mang ke ding. Koi lo thu thon to. Nga diu ta he. Si, ya tian ni tho chai ki sa di. Ka suna papi ke. Aman mi lungthim sema bol a, ai ni lungthim sema kichip ta. Na. Na ki lo. Ya. Khat jong hi ta kop set set hi me. Ajo lama kihei tu sa ta. Ya. Tang, chu ho jong hi, ka lum mal theng set set a het di chu. Hita hi du hi. Ol ta a bol ngai hi chu hita hi. Kino hi ta pa, palum. Hichu jong hi phatea suhtheng ji diu chu. Maltheng tha po bol jing ngai. Hichi dop masat da ha. Ei. Ei. Khat dam kit kit palum. Lin lin chu. Dop dop di. Ei. Na dop jou lou khat hai. Di cho. Ti nim chan hi di po ta. Amun mun ai ta ye kilep su ke lipi kitong do da. As, pi kingaito thing chang chang kiheng dim lou ke te lo. Asei. Oi. Hung tro. Thil hi adih lou ding khat am. No loi hi mola kilap lou lai thi. Kilep han na. Tan kim han na. Dem doh lang kichi hen kiti. Kilep doh lou lou di dan ahi tai. Temo. Palum. Hung tro. Hiche thingkang chu mi ni na ro na na iti khang ana he chai hum. Formula hi khel lou le thei po ta. Na bon viung. Tai liang dim dim ai put diu. Achung ai se lo thu thu lu. Nang pat hi chu la. Nang in a bol jia, nang bol bol chu bol chu me. Het doh lou diu hon kiti chu la. Hung ta. Pasei, hung ta. Min pen khom hat na chu pen du ta. Tua chu thu ta hung leng doh ta chu. Hung ta, hung ta, hung ta. I ling dim dim ai put diu chu. A sei kha ta chu. Ka ve mo mo ta, ai, ta om dan chu. Tan ta ke pu pu hen. Mu, mu, ai, thei lo ta phone. Ai, ta di bo. Lai sa sa na. Lai si din sim na. Bol ven la pa na sia lu thei ta. Kichol ta chang. Ka tha be sa sa ho. Ano, to na ka la. Na ka la, to. Chang to na ka la. To mo mo. Don lit jong chu hin lo, Palum. Don te. Hi, ne, ya to ne. Ei. Ei ha. Song, song ko tha be sa kan sial do. Na song ita. Nung ma cho um di cho na. Ching na ka tha langa khu kan sut ta chu gar sunga. Ta hi la sim nei ta bin. A khum na nei ta bin. Next step hi, hi pi lam ti ngaito pasei. Tua hi solfa jil diu hi. La chu sim sa utin na. La sim ka chu hon. Langa solfa jil lou le. An sim chai le hon. Na, kan ni het lou le. Ti chu hoi pen ve ta. Ai le, i jil diu le. Koi kihil sah diu ha. Tuition fee chu lang ngai kit in tin na. Lang ngai lou dai. Oh. Palum le Papi ken. Nei chi ho la sa do na ding bep chu he hon na bep. Am dan dan hon na bep. Oh, hichi Doraemi chu. Koi hai hi ong. Hichi chu keini het kham kham chu sutu tin. I sutu tu vai sau le hi jeng chu. Koi to ki kite ding ngai ta. Ala sah doh na thei mai mai a chu kihil diu bou chu me. A thupi lou pi. Ei cho na na chu ken jong kahil thei u chu me. Eiho kona a kon doh thei chan chu pha chu, i kihil thei chan chu. Chutia Palum hil thei diu le apha pha chu. I hil tah tah pi kho. Alhangpi khat chu i hil hon le na. Houbung la ho vetdoh na mai popo la pha ta chu me. Ka gel gel houbung la nan ti le ka gel doh kha. Chepa sapte film khat ka vet le. Tui chunga, jahaz chunga. Ei chi khui bel ta mang khat. Kei ti ti khu. Ngamen tin. Thing te sut. Khat pa ma chut te bi khat ko tun thona. Sut. Ale tan sut nu le. Khat te ka yo ka sei lou jo. Solfa chang hung leng lo a yung su. Cha chan sa an sut sut nu le. Houbung lo khan sut do chu. Che chu ken mai ta chang kho kibola na. Jil to, jil do the ka ti chu. Ipi film chi bai ta mo. Ipi ti ti ham khat bai kiti chu. Ti ipi chu bata. Hichi film chu em. Tetanus kong film hi chu. Hichi khu, hichi film khu thusim tah tah chu. Na het lin sei tunga ngainom sa. Hichi a film dan khu ka vel thusim tah tah inte ka ti kei chu. Hichi tetanus kong khu. 1912 kum a chu na. Ephesus twikhanglen a khu. Ana che chu. Hicha chena khu. Ice cream len tah khat ana. Hiche pa. Akita, kita lhu khu. Ana po ta hi. Akita vang ana. Agilpi a hi twi lut a. Ephesus twikol a chu. Abung bua kitung ahi chu. Oh. Ei chi thusim tah tah chu tho di chu na. Hoiya konan kihet oi telem. Hichi khu scientific hon. Avetna anei u. Mitbe alen pa a khu. tui noi chu avet uva. Ahita chu. An khul doh uva, an tho doh u hi chu da. Mit be alin pon ati chu, ele ho dong kijen di chu la. Na. Gamlen na dung, ngamet na dung a chu, asat taba um lou di hi, ka gel gel le. Hiche mit be alin pa khu. Mi po po tham chi hilou dan ta chu. Scientific la jong aden loi ta hon. Akibe thei u, aman thei dan u chu. Um dan chu. A power chu hat val hei lou le pi ti dan. Hat nge hi dan. Eiho mit mai mai hin kitu le. I mit jong sa mai thei. Chu chi ma la kin la, chu chi kibe le. Mi lungthim hoi lou, mi lungthim siu khu kimu ro ram kati. Ele ti le ke ve. Evangelist Pastor Crusade bol ho ko. So kibe sa le kijen di su. Achon so mu do chet chet diu cha. Tua hi khul to ana. Amaho chu noi lang thil um chen thu ho jeng avet nau ya. I mu mu vai le chung lang thu jeng vet na hi man de. Solfa jong hi jil jil sanga hiche spell chu kibia vet doh tho ri ho. Abai lam lam ho le. Ta chu aphai nan sei sei le. Chi tetanus kong na ti chu. Hiche va houbung la sao chu jil diu. Papi ke numo sa hi nang thil khat in sei ta ding o. Ipi numo ka sa de o. Athusim na sei chu adih mo khat cham lou pi. Ai vanga na. Titanic jo chu tetanus lou Titanic jo chu me. Ai pi tetanus hi le, Titanic hi le, tui noi a, akhilut te, akiti le, kichai ta chu la. Ephesic twikhanglen ati khu. Pacific twikhanglen jo chu. Ephesic hi le, Ephesic hi le, twikhanglen ahi, ti le kichai ta. Ice cream na ti jong chu dih lou mai thei chu. Ipi ice ba kiti ta mo. Palum pi ta. Aman ice cream ati chu ice bak hi chu. Ice akhalau ma sung kisuh tina chu me. Oh. Nangho ga het thei dingin kisei le. Tetanus kong chu barap a kipalin akibalhu e, ti le kichai ta. Ajouva Pa Lutpun. Khoibel tabang. Hitin music molkang in asun doh uve ti chu. Xylophone. Oh, so ho xylophone kiti ham a? Hinge hi dam xylophone kiti chu. Khoi gip ma pa nau kisi. Nang jong hi. Nahet jouse nahet tung tal ngan. Kichi a nahet kha BM sa tang. Hoilang xylophone se ham. Violin hi chu me. Violin hile, Roslin hile, khoi gip a kisem ahi, akiti le kichai ta. Tua hi, isei bang uva. Solfa training ni pat diu hitan. Hiche solfa hi ipi dinga ijil ham, nahet soh kei u Pa Lutpun la sem hi. Sahdoh teitei ni dinga ijil diu hin. Chule kha hi khat khat a kan hoppi diu, ini pat diu ahitai. Yo, Pa BK. Tua hi, eiho la he dom pen. Pa BK nang khatvei hin sa lhau. Ken kan sah ding nati. Fa, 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 fa. Fi, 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 fi. Fiu. Pa BK nang a hi solfa hi te hi ve ta. Solfi oi di ta hi me. Tun, pasal nang khatvei sa do. Ken kan sah ding na. Sa, sa. Don, don, don. Don, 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 don. Don, don, don. Don, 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 don. Don, don, don. Dun. Don, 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 don. Drun. Hui solfa simna juia. Drone, drone na jao sa ham. Palu pu na, hin sa ti, man thei khat cha hum lou. Ta kei phat na. Eh, nang phat. Don, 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 me, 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 fi, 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 sui. Do, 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 mi, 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 fa, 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 sui. Ei ha, solfa sa ving kiti chu, hui lang ipi fiu sui piu na seu ham. Ai, kihet lou jeh a nang koma jila kiung chu la. O kihet le pi ho ta hung kiung dam. Phatea chun hil tong. I het nau hi khat cha kibang lou hi a. Tua chu nangin nei hil u ngai ta chu. Mapi kiang chun a solfa na kihil thei na ti ta, ahile nang hetna chu ko pula la ka jil na ka jil ham. Ta chu palum, nang hetna chu nin hil diu ta chu. Iti mi hil pelu le ni sa sa um. Phaten hil tung. Anu nan jil chu. Khatvei kan sa la chu. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Tun chu chu khatvei sa sa to. Chu chu na sa thei u le abana ding kan jih pi ding nei to chu. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Ata chu na sa ji du chu me pa pi ke. Ne khan chu. Ta hi, ka jih hi. Ka jih cha cha le, ka jih so hoi na vet ji ne sa. Sa le. So, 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 mi, fa, fa, rai, mi, so, do, la, so, ti, so, lo, mi. Fa, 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 mi, rai, do, fa. Fa, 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 mi, so, la, ti, so. Fiu! Nang solfa hi, thil ho nya he hi ve ta. Pasei sao nangin. Okay, sa bai me. Sang na. Sao. Do, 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 fa, do, fa, do, fa. Hey! Do, fa, do, fa, ti, mi. Fa, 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 pa. Fa, lut, fa, hang, pu, so. Do, don, ti, do, so, so, re, de, so, re, ti, mi, do. Fa, fa, mi, re, do, so, ti, do. Athem tave. Angai tave. State level a hung che thei hita hila. Hoilang na ma don state level sem. Don a vai cha ban sa ro lo wa chu. Pan pu rang sa ti. Keinin pi pa hi lunghel um tah la hi ho. Sa ngam chat nang lo pi me hling lo ni. Sa po po to. Ngai ta to. Mi fa ti rai do mi fa so la mi fa dai ti la so mi roi dei mi fa mi so do ti la so mi fa mi dai do mi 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 ti dai do la so fa mi so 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 mi la ni na ma. Mi rai mi rai so, la ti do ti rai do mi fa. La la mi, mi so don, hey! Ti la so mi fa mi so la ti. Tua hi, nangma, nangma hi dana, chi ma na hi gelo ya na bon chang ke va la na sa khom du so. Ipi la ka sa khom diu mo? Ala chun sei tong a. Hung di vin. Don li la pi chu solfa nan sa du chu. Chu, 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 chu. Kipa hi akang chang ka vo lo de. Ding to, ding to. So, one, two, three. So, mi, so, do, mi, so, la, rai, do. Hey, mi, rai, ti, la, ti, ti, so, mi, do, so, do. La, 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 ti, la, so, mi, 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 so, mi, sa, la, tu, ti, so, mi, so, la, ti, re, dai, re, do. Do, ti, la, so, do, mi, re, so, mi, mi, re, mi, re, do, do, ti, do, mi, so, ti, re, dai, do, mi, mi, so, si, so, so, so. Bol ipi ti ha? Ipi ati lam ta jong he nai lou. Ka het ta lou je ni. Kithem gu ta chu mi lunglut pe le pe min suboi jam. Lo sa hi ta. Ngo lo hi. Iti le giang le he chum hi ve ta chun chu. Ina chu te kikhan u tin la chu sa thei dan na sa lu ta chu. Chuta solfa jao lou a sa thei le, ipi a solfa jao lou na sei na na ho. Chu, chute le, sa thei le. Chute. Chu, chu, chute. Do ti mi fa mi so do la ti do re. Molkang in asun doh ve ti chu. Vaili phone. Lui ta. Hichi tetanus kong khu. Hoi cha. Palut pu. Palut pu nui vai bia cha. Ka het ta chu, ka het ta chu. Nangho het thei dingin kisei le. Baraba kipalai chu.